Building committee cu mah kha kan si ko. Kan uniform hi zoh u law keimah zong hi ka uniform in aw building committee a si ti kha ka theih hna seh tiah atu hi uniform te kaa hruk ve i kaa tlak zong tlak lo zong ah building committee si kha ka zahpi lo tinak caan ah hite hi kaa thuammi a si. Building a um caah committee kan um i cuticun Khrihfabu a um ve i tucaan ah kan pa le building committee vialte zeitluk in dah building zohkhenhnak caah an re thei timi kha hika hin theipiak u law cu lawng si loin zeitluk in dah building ca an si her i caan an hmanmi hla in siseh thlacamnak in siseh nihin ah thawngṭha kan chim hnga ding vialte zong kan sihernak nan sinah kan langhtermi si ti kha vun chim ṭhan ka duh i nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Baibal nihin ah kan i ruah hnga ding kan cang thim kha kan vun rel ta lai i Siangpahrang uk hnihnak a ngan paruk hme pakhat in pali tiang kha kan cang thim a si. A kan bawmtu dingah Filipi cakuat a ngan pakhat a hme pathum in paruk tiang kha kan rel chih te lai. Kan dihlak rel dingin kan sawm hna i hmunkhat te ah rel ṭi hna usih. Profet fapa hna nih khan Elisa cu an thawh i, Zohhmanh, na kan hruainak tang i kan umnak hmun hi kan caah a hme tuk. Jordan tiva ah khin vung kal u si law khika ah khin thingthluan khat cio vung la u si law khika ah khin umnak hmun vung ser hna u si, tiah an ti. Cun annih nih, Va kal u, tiah a leh hna. Cun annih lak i pakhat nih, Na sal hna kan sinah hin kal ve ko, tiah an ti. Ka kal lai, tiah a leh. Cucaah an sinah a kal. Cun Jordan tiva kha an phak tikah thing kha an hau hna. Filipi cakuat pakhat kan rel rih lai. Nan kong ka ruah fate nan dihlak ruangah ka Pathian cu ka lawmh zungzal. Cun nan ca i thla ka cam fate lunglawmhnak in ka cam. Zeicahtiah a hramthawk tein nihin ni tiang hi thawngṭha rian ka ṭuannak ah hin nan ka bawmh zungzal. Cucaah cun nan chung i rian ṭha a thawktu Pathian nih Jesuh ni ah rian cu aa lim tiang ṭuan zungzal lai. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Nihin ah tlangtar bantukin ruahṭi hna u si ti ka duhmi cu Bawipa he kan thawk ahcun Bawipa he kan lim te lai. Bawipa he kan thawk ahcun amah he kan lim ve lai ti hi hmunkhat te ah ruahṭi dingin thlacam bu tein ngaihpiak khawh rak ka zuam tiah kan sawm hna i kan biahram domnak caah hi kan building a um hlan kan hmuh hlan i thlacamnak kan ngeihmi foundation inn kilung kan chiahnak i thlacamnak kha minute 5 te video kan vun zoh ta lai i cu dih tikah Pathian bia lei ah kan lut te hna lai. Element nih anmah inn te ah an ngei. An fano cu na biakṭheng pawngah an chiah hna. Maw Lianngan Bik Bawipa, kan siangpahrang le kan Pathian, na biakinn thiang chungah a ummi cu zeitluk in dah an i lawmh! Nangmah thangṭhatnak hla a sa zungzalmi cu zeitluk in dah an ṭha Bawipa, kannih cu zungzal kan si nain na Fapa in Bawipa na kan tlanh i na Fapa na kan khamh i na Fapa in thiam na kan co i na Fapa in Bawipa miding ah na kan ser i na Fapa in thianghlim te ah cungnung bik vancung khua nangmah tiang phan kho dingin Bawipa. Ruahchannak a hram a fe Jesuh Khrih ti lawng ka bochan dang a um ti lo. Bochan dang a Jesuh a min lawng in ka tei. Jesuh a min lawng in ka tei. Lungfek in Jesuh ka bochan, a dang bochan awk a um lo, a dang bochan awk a um lo. A mithmai ceumi nih Nannih zong lamkaltu hna le profet hna nih a hram an rak bunhmi cung i sakmi inn nan si ve cang i a killung cu Khrih Jesuh kha a si. Zeicahtiah Pathian nih Jesuh Khrih lawnglawng cu hram caah khan a chiah cang. Hram dang zeihmanh chiah awk in a um ti lo. Cucaah cun nang cu lungtum mideu na si. Nihin hi kumhra kan tlinnak Khrihfabu kan thawhkehnak Bawipa nih Khrihfabu caah a hram lung a rak bunh ni a rak si. Nihin ah Bawipa thawngin dam tein kumhra chung lam a kan hruai kan kan phanhmi chungah a ka kip in thluachuah rel cawk lo kan hmuh. Nihin ni ahcun kan cu thluachuahnak chung cun khika i biakinn a kan pekmi in hika hmunhma ah vawlei a hmun chung vialte Bethel Baptist Khrihfabu cu hi hmun ah hin hmunhma lak dingin Bawipa nih a kan sersiam piakmi a si. Cucaah cun nihin bantukin Khrihfabu kan thawk ni ah hi lungte hi bu nih Bawipa sinah hi hmun le hma vialte kan tuah hnga ding building le hika hmun i a rian kan ṭuan hnga ding le cel hmun a si zongah kan ngeihmi vawlei ah hin Bawipa sinah pekchannak hi nihin ah ngei ding ah hin kan lungthin ah Pathian nih bia a chimmi a si. Cucaah cun nihin ah Baibal chungah kan hmuhmi kan rel cia bantukin Korin kuat khatnak a ngan pathum a hme 11 chungah kan hmuhmi cu Zeicahtiah Pathian nih Khrih Jesuh lawnglawng cu a hram caah khan a chiah i hramdang chiah awk ding zeihmanh a um ti lo tiah a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Amen. Nihin ah hin kan khamhnak hrampi zong kan Bawipa Jesuh Khrih si. Hallelujah. Kan Khrihfabu a hrampi zong kan Bawipa Jesuh Khrih a si bantukin nihin ah kan dirh lai ding biakinn thiang zong a hrampi cu kan Bawipa Jesuh Khrih a si tiah hmelchunhnak ca hi lung hi nihin ah hin hika hmun ah kan vawlei ah tang ah kan thlak i hihi a hram lung a si tiah innkil lung kan ti duhnak si loin Jesuh Khrih cu hi vawlei kan cawkmi Bawipa nih a kan pekmi hmunhma kan hrampi a si i kan Khrihfabu kan thawhkehnak zong a si i biakinn kan sak lai tikah hin construction siseh, khua kan khanmi vialte siseh, lai kan relmi vialte siseh, hi hmun le hma vialte amah sinah pekchan i kan hram Bawipa nangmah na si ti langhternak caah hihi kan tuahmi a si. Cu si caah cun nihin ah hin hi lung cu kan Baibal bia thiang ah kan hmuh bantukin Kan Bawipa Jesuh Khrih cu kan lungpi a si. Kan himnak ralhruang zong a si. Hi Khrihfabu a kan cawngtu he area vialte ah kan ralhruang ṭha bikmi cu hmailei kan techin fapar tiang kan Bawipa Jesuh Khrih lawng si. Cu lawng cu si lo, ramcar chungah lungpi chungin a chuakmi ti in nunnak tin a kan cawmtu a si. Kan Khrihfabu kan il kan thawhkehnak inn kil lung lawng si loin hmailei pi tiangah a lungpi chungin a chuakmi ti in thlarau nunnak in a kan cawm zungzal ding hmuhsaknak a si. Kan zeizong te, kan zeizong te a si. Cu si ca cun tu caan ah hin nihin ah Khrihfabu aiawh in keimah Reverend Khen Sang nih Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in hi hmunhma le kan biakinn le kan Khrihfabu a kin lung caah hi lung cu ka phun cang. Kan kut beng hna usih. Bawipa nih thluachuahnak pe sehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih cu zungzal in kan caah kan hram a si zungzal kha thei hna usih. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu zungzal in a kan kilvengtu kan ralhau si kha thei zungzal hna usih. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu zungzal in hi Khrihfabu a cawmtu nunnak tiput a si zung kha thei zungzal usih law hi hmunhma hi nihin ni thawk in a thlum altertu kan Bawipa Jesuh Khrih kut ah kan ap cang. Hi hmun ah hin lungrual tein a rian kan ṭuan i nihin ni thawk in hmailei techin fapar tiang a rian ṭuannak hmunhma ṭha amah a hmunhma si khawh nakhnga Bawipa kut ah kan ap cang. Kan dihlak kan zapei beng hna usih. Khakha hlan hmailei pi ah kan fale hna kan mui kan hmu ti lomi hna zong nih philhlonak ah an rak zoh lengmang ding si. Kan Bawipi kan Bawipa Jesuh lawnglawng hi kan Khrihfabu a hrampi si. Hi kan biakinn pi a hram lung zong si. Amah lawnglawng he rian kan rak thawk i a rian thiang kan rak thawknak caan te kha kan biahram dawmnak caah khate kha kan vun zoh tami si. Tu caan ah hin Bawipa lianngannak, Bawipa ṭhawnnak thawngin kum thum kan kal i kum thum chungah hin nizan ah Church Council meeting kan tuahnak ah kan phaisa luhchuahnak cazin report thawng an kan thanh tikah Hi building saknak caah a dihlak in midang sinah phaisa kan cawimi hi 4.4 million a si. 4.4 million chungah kum thum ah hin atu hi 3.3 kan cham khawh cang ti kha cazin kan theih tikah khoika in dah phaisa rat hnga tiah hika meeting kaimi vialte kan khuaruahhar i cucu kanmah kan tuah khawh lomi Bawipa nih a tuahmi a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tukum chungah ting hnih leng kan docawi kan vun cham khawh thlaruk chungah khoika dah phaisa Bawipa nih hin tuah kan i tim si ahcun kan tuah khawh lomi pinah khin Bawipa nih a khan ko timi hi kan tuanbia hi kan thawkka in Bawipa he kan thawk caah Bawipa nih khuaruahhar in kan tuah khawhmi kan rian te kha kan kut tein kan vun tuah ve i kan tuah khawh lomi ah khan Bawipa nih a ṭuan i Bawipa nih khuaruahhar in nihin ni tiang lam a kan hruai ko ti kha kan hmuh caah tu caan ah hin a thar in nan sinah lawmnak bia ka chim. Bawipa he hi building biakinn hi ka sak ve lai, Bawipa he ka thok ve lai tiah Bawipa a sawm i kum fate pumpak in chungkhar in building thawh thawhmi vialte phaisa in a ngeihchun te a kan hmantermi vialte nan dihlak cungah Bawipa thluachuah tlung ko seh. Nan dihlak cungah a thar in building rianṭuantu hna nih nan sinah hi pulpit thiang hin lawmnak bia kan chim ṭhan. Bawipa he na thawk bantukin Bawipa he kan lim khawhnak tiang hika hmun ah Bawipa nih a kan sawmmi kan si. Hi building pi cu aa lim nain aa lim taktak rih lomi tampi a um. Docuai a dihlak in kan cham dih tikah kan i lim taktak lai ti kha hi hmun in a thar in remind kan tuah ṭhan hna. Bawipa nih kan phu tawk lo thluachuahnak a kan pek tikah hin tuanvo nganpi a kan pek chih ti kha zeitik hmanh ah philh hlah usih. Tuanvo nganpi a kan pek chih. Cucu nizan Church Council meeting zongah tawite ka chim. America ram ah Khrihfabu tampi an biakinn an zuarnak cu a ruang pakhat te a ummi cu an bill an pek khawh lo caah a si. Cucaah cun nihin ah hin nangmah le keimah sinah cu ṭuanvo cu Bawipa nih a kan pek. Zumngamnak in bochannak he amah bochannak he kan ṭuan ahcun a lenglei kan tuah khawh lomi ah Bawipa aa phuang lai. Hallelujah. Cucaah cun a thar in nan dihlak a lim cikcek tiang Bawipa he a ṭuanṭimi kan si khawh nakhnga nihin hi ka thawngṭha hin nan dihlak Bawipa min in kan sawm hna. Kan khamnak kong dah ti lo ahcun Bawipa nih hin minung nangmah le keimah he rianṭuanṭi a duh zungzal. Ka nawl ṭhan lai. Bawipa cu nangmah le keimah he rianṭuanṭi a duh zungzaltu kan Pathian a si. Cucaah cun nihin ah hin Bawipa he rianṭuanṭi kan i tim tikah minung ṭuanvo a chiah i amah a ṭuanvo a chiah ve. Minung ṭuanvo kan timi chungah hin a tlangpi in tampi um nain nihin kan focus mi chungah lut lut u silaw minung ṭuanvo chungah biakinn amah rianṭuannak caah biakinn sak hi Bawipa nih nangmah le keimah minung ṭuanvo ah chiah. Cu ṭuanvo cu amah nih sak u ti hi a thawk lo. Minung nih Bawipa na ram caah na rian caah biakinn kan herh kan sak lai tiah an ti tikah Bawipa aa lawm. An vun ṭuan tikah an ṭuanvo a simi an ṭuan hlan vialte cu Bawipa nih thawk aa tim lo. Kan ka nawl ṭhan lai. Kan khamnak kong ahcun nangmah le keimah kan ṭuanmi pakhat hmanh um lo. Sihmanhsehlaw a rian ṭuannak ahcun Bawipa nih kan ṭuanvo kan ṭuan hlan vialte amah nih a kan ṭuanpiak lo. Na kut le ka kut in a kan pekmi damnak in ṭuan khawhnak a kan pek cang. Cucaah cun kan ṭuan lai i cu tikah Bawipa cu hneksak a duhmi a si. Amah he rian ṭuanṭi a duhmi a si. Kan ṭuan tikah kan tuah khawh lomi ah amah tein ṭuanvo a ngei ve i cu ṭuanvo cu nihin ah kum thum chungah khuaruahhar in Bawipa a ṭhatnak a lang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Building kan sak chung chungah kum khat leng kan rauh chungah hin khuaruahhar in kan tuah khawh lomi ah aa phuangmi pumpak mithmuh kuttong in nihin ah hin tehte khan ding tampi kan ngei. Kan khan ciami zong tampi a um. Nanmah pumpak in nan hmuh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu nihin ah hin kan fian khawhnak hnga ding caah building kan sak caan ah hin zeidah Bawipa ṭuanvo si, zeidah keimah ka ṭuanvo si ti hi aa hngal lomi cu zeitik hmanh ah Bawipa rian an thawk kho bal lo ti kha atu ah hin a thar in chim ṭhan ka duh. Cucaah cun kan Bawipa kan Pathian cu zeitik hmanh ah mi kanmah lawng tein zeitik hmanh ah a rian kan ṭuanṭi tikah a kan rinh bal lo ti kha a thar in chim ṭhan ka duh. Amah he rian ṭuanṭi kan i tim i kan sawm tikah kanmah lawng a kan rinh bal lo. Cu ve bantukin Bawipa nih hin zumtu nangmah le keimah hi Bawipa lawng rinh i le paih in a ṭhu komi zumtu thathu si dingah Bawipa nih a duh lo. Cucu nihin ah zumtu nih biakinn saknak kong he pehtlai in kan fian ding kha kan tawn cangmi ah Bible thiang lawng he si loin pumpak in kan tawn cangmi kong kha biahram ah vun dawm in fianter ka duhmi a si. Minung ṭuanvo zeidah a si? Minung ṭuanvo cu caan Bawipa rian ah caan na pekmi hi minung ṭuanvo a si. Thazaang fimnak Bawipa ca na hmanmi hi kan ṭuanvo a si. Phaisa chawva na hmanmi vialte hi minung ṭuanvo a si. Cu vialte zong cu David nih a ti bantukin Bawipa nangmah sin in kan hmuhmi lawng te a si ti hi zumtu taktak nih cun an fiang. Pek duhnak lungthin an ngeihnak cu damnak nangmah sin in ka hmuh. Thazaang nangmah sin in ka hmuh. Suingun chawva nangmah sin in ka hmuh. Bawipa cucu tuanvo ah keimah ka tuanvo ah na chia i nihin bantuk kan pek khawh i sak ding ah kaa tim khawhnak hi nangmah sin in ka hmuh ciami lawngte si tiah zumtu mithiang hna nih cun Bawipa sinah lawmnak bia an chim. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa ṭuanvo cu zeidah a si? Bawipa ṭuanvo tu cu ṭuan kan duh khawh nakhnga zumnak lungthin petu Bawipa a si. Hmailei ca kan lim tikah zeitindah Bawipa rian kan ṭuan lai timi ruahchannak nung a kan petu Bawipa ṭuanvo a si. Kan ṭuanmi paohpaoh rian ah thluachuah petu Bawipa rian a si. Kanmah kut nih fimnak nih a va, a va phak kho lomi tiangah miracle khuaruahhar in a kan bawmtu Bawipa ṭuanvo a si. Cu vialte cu nihin ah hin Bawipa caah zumhngamnak in aa pemi vialte nan cungah Bawipa a ṭhatnak a langhmi chungin ka chimmi a si. Cucaah cun nihin ah hin Bawipa nih hin kanmah he rianṭuan ṭi a duh. Sihmanhsehlaw nihin ah Khrihfa tampi hi Bawipa he rianṭuan ṭi a zuam lomi, a duh lomi, Bawipa he aa ṭeh lomi, Bawipa he aa kaih lomi minung tampi kan um. Cucaah nihin ah kan fale sianginn kaimi ca thla kan cam lio i biatawi ka chim bantukin zei thil kong hmanh ah Bawipa he rian a thawk i Bawipa he a caan a thawkmi zumtu kan si khawh nakhnga tuchun Bawipa bia in thazaang kan i peknak hi kan nun ah i lak khawh dingah kan sawm hna. Dei kan ni zong hi Bawipa he a thawk zungzal ding kan si. Zingka na thawh cang ka in Bawipa he na thawk ahcun zeipaoh na lam a tluang ko lai. Bawipa he a thawkmi cu Bawipa he an ṭuanṭi, an kalṭi. Cucaah cun minung tampi hi Bawipa he an i ṭeh lo tiah saya pakhat thawngṭha chimtu nih a chimmi ka thei i cucu example ah ka vun lak lai. Voikhat cu businessman pakhat cu zeidah tuah ti ahcun a kitchen ah khin a coka rawl chuannak hmai ah khin rawl pakhat le pakhat chuanṭi aa kaih lomi aa ṭeh lomi rawl kha list a ṭial i cahmai pakhat in a tar. Cuka ahcun milk le lemonade, cawhnuk le tampia aa kaih lo ti bantuk mu. Cun cawhnuk le pa mushroom aa kaih lo ti bantuk. Cawmpei le watermelon 80 chuanti aa kaih lo. Cun anfangkha le arsa an ti maw? Aa kaih lo ti pawl khi ralrinnak ah a ṭial i a tar. Caan sau a rauh hnu ah a fapa te nih khedan aa lak i a donghnak a tang bik ah ṭialmi cu ka nu le ka pa zong an i ṭeh lo tiah a ṭial ve an ti. Kan fale nih hin an kan ngiat ko cu. nu le pa kan i ṭeh lo he kan fale thinlung chungah um dih. Cu, cu, cu chungah chim ka duhmi cu zumtu tampi hi Bawipa he aa ṭeh lomi kan tampi. Bawipa he kan i ṭeh lonak cu na nun i check law keimah zong chan tampi ah ka si tawn. Nan si ve sul lai. Baibal hna kan rel ah kan nun a rocar lio ahcun kan hamh thluahmah. Chungkhar pumhnak kan tuah lai kan ti i kan fale an ngu thluahmah. Phung an tong lio ahcun Facebook ah an ṭhut lio ahcun zan khuadei hmanh kan ṭhu kho kan i ṭeh taktak ti. World Cup bawlung kan zoh ahcun ni thum ni li kan peh khawh. Kan i ṭehnak cu ho he dah si? World Cup hna, Facebook hna, iPhone hna he cun nihin ah kan mino ṭhenkhat hna Bawipa thangṭhatnak caan nazi pahnih kar hmanh ah kan fung he kan i ṭeh tuk cu mu. Sihmanhsehlaw Bawipa thangṭhatnak ah thawngṭha nazi minute 40 kan ngaih ahcun kan celh ti lo. A ruang Bawipa he kan i ṭih lo caah a si. Khammi Khrihfa kan si kan ti i Bawipa he thawkṭi, Bawipa he rianṭuanṭi, Bawipa pumnak zongah kal duh lo kan si ahcun cu bantuk mi cu zeitik hmanh ah Bawipa nih a herh hna lo. Bawipa nih a hman bal hna lo. Bawipa nih ṭuanvo a kan pekmi kanmah nih kan thawk ding si. Kanmah kut in na ṭuan khawh kha ka fa tiah a kan hngah. Nangmah kut in na thawk hlan chung vialte Bawipa aa thlak lo. Hi kan biakinn hi a luan ciami kum thum ah thawk hlah u si law Bawipa nih zeitik hmanh a thawk lai lo. Bawipa nih nang le kei hman in kan thinlung ah thawk duhnak ṭuanvo kan ngeihmi kan i theih i cuti cu zumnak lungthin a kan pek tikah hnabeiseihnak he hi tluk in phaisa tam in thilrit in lungrethei in chan tampi cu kei ka stress dengmang si. Biakinn kan sak chungah khan keimah tein kaa hngalh ko. Thla nan ka campiak nak thawngin Bawipa nih dam tein biakinn kan lim khawh in a ka ṭhawnter. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu ka tuah khawhmi si lo. A rian nan ṭuan amah he nan sawm i nan ṭuan zeimaw caan ahcun sunghnak, zatlaknak, harnak, zawtnak kan tong ko lai. Kan sawm i amah he kan sinah a ṭuan caah cucaah cun kan chambau caan ah kan tuah khawh lomi ah khan amah nih kan ril caan ah a kan tun. Kan thazaang der caan ah thazaang thar a kan pek. Kan ruah khawh lomi phaisa kha mi bawmtu Bawipa nih a kan thlahpiak hna. Hallelujah. Kan Khrihfabu biakinn kan sakmi tuanbia cu nihin ah sermon ah hin tampi chim ka duh lo, nan thei dih. Nan lungthin ah um dih. Bawipa ṭhat zia. Cucaah cun tu caan ah hin fiang hna usih. Bawipa he aa ṭehmi si usih. Nu, nu le va zong rian ṭuan ṭimi, rian a thawk ṭimi, thla a cam ṭimi si usih. Kan fale nih nu ka nu le ka pa an i ṭeh lo timi si hlah usih. Cawhnuk le tanphaya din ṭi awk, chuan ṭi awk a ṭha lomi bantukin nuva kan si lo ding kha a rak biapi tuk ti kha tu caan ah hin langhter ka duh. Kan cang thim Baibal ah kan lut hna lai. Siangpahrang uk hnihnak kan cang thim a ngan paruk hi profet Pathian mi a simi Elisa le a minung hna an kong an tuanbia a si. A minung hna kan ti tikah hihi profet fale hna tiah Baibal ah aa ṭial. Nan Baibal kha zoh u law a bia a thawkmi cu profet fale hna tiah a ti. Ahodah profet fale hna cu a si? Baibal kan zoh lai. Who is the sons of prophets? Means not biological children but those who study the word under the master of prophet or his disciple. Nan fiang ko lai. Ahodah prophet fale hna cu tiah hi kan cang thimi Bible nih a ti. Prophet fale hna timi cu anmah lio ahcun prophet Elijah le Prophet Elisa hna cu Pathian minung tiah an auh hna. Pathian aiawhtu an si. Sihmanhsehlaw hika hin a zultu amah a ṭapeh Pathian bia sinah a cawngmi prophet fale hna timi hi Bible kan study tikah research kan tuah tikah a voikhatnak prophet Elisa hlan ah Elijah ah hin Siangpahrang uk hnihnak a hme a ngan pahnih a hme pasarih ah kan zoh ahcun Jericho ah hin prophet Elijah zultu hna hi 50 a rak ngeih cang. Prophet Elijah sinah Pathian bia a cawng i Pathian rian ṭuan dingah aa timmi a hnu zultu disciple an si. His disciples an si. A sullam cu Khrihfabu member bantuk kan si. Elijah kha Pathian bantuk a si. Cu lio ah cu 50 an ngei cang i John siangpahrang uk hnihnak a hme a ngan pali a hme 30 le 43 ah kan zoh ahcun Elisa a ṭapeh pawl hna prophet fale hna he Gilgal ah minung 100 nak tam a ngei a ti. Kha kan cang thim ah kan lut hna lai. Cucaah cun ka chim bantukin Pathian minung a zultu hna nih bia an chimmi cu zeitindah an ti? Kan i tawnnak, Pathian bia kan cawnṭinak, kan i pumtawnnak hmun hi kan i tlum ti lo. Kha Pathian bia kan i tlum ti lo tiah a ṭapeh pawl nih Pathian minung sinah an hal. Pathian minung nih kha biakinn kan sak lai tiah Pathian aiawh in zeitik hmanh ah a thawk bal lo. Cucaah kan Baibal ah hin biakinn sak a herh a herh tiah Pathian nih hmun tampi ah a kan chim lo. Minung ṭuanvo a si a chiah. Nihin ah cucu fiang hna usih. Zei ruangah dah building hi kanmah tu chan Khrihfabu chan ah a herh kan theih awk si. Thiang Thlarau biakinn a dirtu cu Bawipa a si. Zumtu hna biakinn a dirtu cu minung nang le kei kan si. Zeitik hmanh ah Pathian nih dir u a ti lo. A rianṭuannak ca kan herh, kan i tlum lo. Bawipa, kan dir lai ti hal i thawk kha kan rian a si. Cucaah Elisa minung minung 100 leng tiang an kar an tlum an, an kar tikah hmunkhat ah an i pumnak atu chan hol cun biakinn ah khan an i tlum ti lo. Khika kan biakinn ah khan kan ngei hlei si lo. Bawipa dawtnak thawngin kan i tlum lo. Kan fale an har, an i tet, khan khat te ah minung pakul kan rawn hna. Cu nih cun Bawipa nih biakinn sak u tiah a bia in a kan chim lo nain zumtu thinlung ah rianṭuantu thinlung ah langmi cu kan i tlum ti lo Bawipa ti dingah cu nih cun a kan cawnpiak. Hallelujah. Cu cun aa thawkmi a si. Cu tikah kan cang thimmi kan rel si ahcun a hnu zultu hna nih Bawipa hi kan i tonnak biakinn hi kan i tlum ti lo. Cucaah cun va kal u si law Jordan ah tiva ah va kal u si law thingthluan va sah u si va hau u si law cuticun kan i pumnak hi nganter deuh u si. Hallelujah. Nganter deuh u si. Cucu kanmah Khrihfabu kan kal ding si lo maw? Bawipa bia ṭha tuk ti u. Kan ngei hlei si lo. Bawipa nih ṭuanvo kan pek lo tiah ruat hlah u. Ṭuanvo kan pek ni kan fanu le kan fapa le hna an cawlcangnak nih nu le pa thinlung ah kan i tlum lo. Hika hin a ngan deuh kan sak a hau a kan titertu a si. Cucaah cun kanmah nih kan thawk i kan hal i Bawipa kan sawm. Kum thum chung thla kan cam. Bawipa, hihi kan i timh. Hika hmun te hi hman hi nan theih cang i hmun a dihlak kan caw kho lo. A duh cu kan duh, Bawipa kan hal. Hnarchio kan cawk, keka pathum kan cawk. Thla kan cam Bawipa nangmah nih aa rem na ti ahcun lam kan hruai. Nangmah nih lam kan hmuhsak. Nangmah he thawk kan duh. Nangmah he rianṭuan ṭi kan duh. Kan ti. A rau hlan kum hnih dan ah eka pathum cawk ṭhan ding ah Bawipa nih lam a kan awnh. Cu vialte cu kanmah tuah khawhmi si lo. Tuah kan i tim cang i kan kut kan sam caah Bawipa a kut a sam te. Cucaah cun hi hmun hi Bawipa nih a kan pek i cu zong ah cun minung ngamnak lei le thluak le keimah ka mithlam cun hi bantuk hi a rak si lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih hin kan ruah khawh lomi pin tiang a kan pehpiak tawnmi kan Pathian a si. A kan chappiak tawnmi Pathian a si. Nangmah upa vialte nan saduhthahnak vialte ah Bawipa aa phuang i million panga longlong keimah ka zum ngamnak ah aa tel. Nan thei ko hi. Upa vialte nan lak hmanh ah hin keimah ka ral a chia bik lai tiah ka zumh. Nan hmaika ah hin tete ka khan. Sihmanhsehlaw Bawipa nih rian a ṭuan. Million 50 budget kan suaimi in 60 a kai. Vekhat no meeting a um rih i 70 a kai. Ha kei cu ka, ka, ka lu ka dawmh cang. Sinain zapi duhnak ka respect zungzal. Keimah duhnak in zeitik hmanh ah bia hrawh ka duh bal lo. Bawipa a tel ko lai. Bawipa nih hi hna hi a hman hna caah a si ti ka ruah zungzal. Cucu Bawipa he rian kan ṭuanṭi ahcun cucu kan, kan zum ding a si. Cu zumnak le ruahchannak kan petu cu Pathian a si. Cucaah cun a donghnak ah zeidah kan phan? Kan budget million pahra tiang kan phan. Phaisa zeidah kan cawi lai an ti i zeiti si hmanh ah kan biakinn ṭhing a man kha kan zuh i zeiti si hmanh ah million pasarih sayapa kan cawipiak ko an ti. Okay ka ti cu ka rak thei lo ning. Million pasarih kan mah credit nih hin kan duhduh in thing hna mang va ṭawh e va cawi khawh kha si rua tiah kan ruah cu. Bank paruk ah ka kal i okay okay kan in cawi lai an ti a donghnak ah conclusion kan tuah lai ah nan ngah lo. Cucaah cun tin ah kan pawngkam i Khrihfabu hna zong hi kanmah bantukin an rak si ve. Laimi kan sinak. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan dirpi, lam a kan awnh zungzal. Khattelei kan tuah cuahmah i a pit i sihmanhsehlaw Bawipa nih lungdong loin a rian ah kan ṭuanṭi chung kha cu Bawipa nih kadang kutka a kan awnpiak zungzal. Million pasarih in kan cawi zungzal le bank pathum pali nih an kan cawi kho lo. Atu zong cawi usih kan cawi kho lai. Kanmah nih kan ti khawh cu tu kan Laimi Khrihfabu biakinn sak a duhmi vialte zong million pathum pali a qualify mi hohmanh an um lai lo. A donghnak ah Bawipa nih a ṭha bik in a kan pekmi cu million pali a kan cawih i cuticun Khrihfabu nan lungthin ah rian a ṭuan ciammam i ka khuaruahhar. Revival a tlung. Kanmah kan ca kha kha revival a si. Ṭhenkhat cu nan ngei lo chunmi te 401k nan chiahmi hna nan kan chuahpiakmi cu ka khuaruah bak har. Mah kha Bawipa nih rian a ṭuan. Million 4.4 million chungtel sinin a chuah khawh kha khuaruahhar si. Vawleicung tuanbia ah hi hnu in hmailei zongah biakinn Laimi nih sa hna seh. Kha bantuk lungrualnak kha miracle a si. Bawipa ṭhawnnak a si. Mah vialte ṭhenkhat nih tingli tinga nan chuah ka khuaruahhar ka chan chungah ka hmu bal lomi. Nanmah hman nan duh ko. Khakha revival cu si. Hi building a tlamtling seh tiah ti caah Bawipa nih kan thinlung ah rian a ṭuan i cuticun cu lawng cu si lo Bawipa nih nangmah theng thluachuah pek an duh caah amah he rian ṭuan ṭi bia naa kammi te kha Bawipa aa lawm tuk. Bawipa he aa ṭehmi minung cu mi thluachuah an si. Cucaah cun Bawipa he rian nan ṭuanṭinak ah hmailei nan techin fapar tiang building saknak he a rami Pathian thluachuah co hna seh tiah an duh hna caah kha bantukin lungthawhnak an pek hna. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu nihin ah hin nan sinah chim ka duhmi a si. Pathian bia ah kan lut ṭhan hna lai. Cu tikah cun profet mi hna nih Maw Bawipa, kan biakinn hi kan i tlum ti lo, cucaah cun va kal u si law, khika khin va sa u va kau deuh, va nganter deuh u si, tiah an ti. Cu cangka in Pathian minung nih zeitin a ti hna? Kan relmi kha ka khin zo pah u law, va kal u law, cu bantuk cun va tuah u tiah alnak le i ruahnak pakhat hmanh um loin nawl a pek hna i a hna tlakpi hna. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa he rian kan ṭuanṭi lai. Na caah kei nangmah he rian ka ṭuanṭi ahcun Bawipa kan inn hi kan ngan deuh lai ti ahcun Bawipa nih zeitik hmanh ah a al lo timi kha khika khan fiang te kan hmuh. Nihin kan biakinn saknak kong zongah minung tampi nih atu chan mitin soiselnak tampi kan tong ko. Sihmanhsehlaw keimah pumpak confidence ka ngeihnak ah Bawipa nih a kan onmi a si. Hallelujah. Bawipa kan cungah lung a tling. A rian kan ṭuan lai, na biakinn na rian ṭuannak ca kan sak lai kan ti tikah zeitluk a ngan i kanmah kan ti khawh lengpi kan kan tum ta zongah hika hin Bawipa a lung a tling ti ka hmuh. Cucu nihin ah hin kan dihlak zong kan i tlaihmi siseh ti kha ka duhmi a si. Cu tikah pakhat pa te nih a vun ti rihmi cu kha va kal u law Bawipa minung nih Prophet Elisha nih va kal u law va sa u a ti tikah anmah chungin prophet fale hna chungin pakhat pa nih Bawipa nangmah he sak kan duh nang kan sinah kal ve ko tiah a ti. Cu a sawmmi zong cu yes a ti colh kha kan hmuh. Bawipa min thangṭhat ko seh. A va kal, an sinah a kal. Cucaah cun hika hmun ah hin zei ruangah dah Pathian minung nih khakha direct in i ruah loin yes a ti hna timi kha kan vun zoh tikah zumtu hna a bia cawnnak le cun hmunkhat te ah i hawikomhnak le hmailei pi ah a rian kau deuh in ṭuan khawhnak ding ca i tumtahmi biakinn a si kha Bawipa nih ṭha tein aa fiang. Cucaah cun zumtu hmunkhat ah amah thangṭhat ṭinak a si. Pahnihnak, zumtu hmunkhat te ah thlacam ṭinak a si. Zumtu pakhat le pakhat i hawikomnak a si. Zumtu hmunkhat te ah a kan pekmi chawva in hika biakinn thiang ah rak chuahpi u a tinak biakinn a si. Cucaah cun Bawipa bia hmun tampi ah cucu a rak um lo ahcun vawlei cungah hin Khrihfabu church history kan zoh tikah biakinn sak hmasa loin a ram a kau kho lo timi hi church history ah kan hmuhmi a si. Cucu a rianṭuannak, mission rianṭuannak he aa peh timi hi minung tampi nih kan philh tawn. Hihi hram kan i tawnnak, kan thazaang laknak, chaw kan biatak tein kan fonṭinak, thawhlawm kan pekṭinak um hlah sehlaw ahohmanh nih missionary an thlah kho lai lo. Kha vialte Bawipa rianṭuannak caah aa peh kha a hngalh caah hika hmun ah Pathian minung nih hin a on hna. Cucaah kan Pathian nih hi biakinn hi kan hal tikah yes a kan ti colh i a kan onnak kha si ti kha vun chim ṭhan ka duhmi a si. Pathian bia kan pe rih si ahcun aw kan vun luh hlan ah church history kha ka vun peh ta lai i America ram ah hin biakinn zuar kum khat ah cu zat zat a zuar a si ti hi vawleicung thawngpang ah hin chim duh ngaingai mi a si. Asinain research a tuah taktakmi nih an zoh tikah biakinn a zuarmi vialte hi local church biakinn pakhat an zuarmi khi kum 50 kar le kum 100 an sak hnu ah a tar cangmi lawng te an zuarmi a si. A ngeitu Khrihfabu hna nih hin an zuar tikah diriamnak le zangram zang zangramnak um lo tein diriam tein Bawipa rian an rak ṭuan i a miat thluachuahnak rel cawk kan hmuh cang tiah satisfy a ngei cangmi lawng te an si ti kan hmuh. Cucu history behind history ah cucu kan thei lo i biakinn an zuar biakinn an zuar ti lawnglawng hi thawngpang chia in chim a si tawn. Cucaah biakinn an sak tikah hin kum 50 biakinn an hman i Bawipa rian an ṭuannak tikah an tuanbia kan zoh tikah a tlawm bik missionary 203 thla in vawlei cungah mission rian kaupi an rak ṭuannak hmun a si. An zuar tikah a lak in mi va ṭhen zongah an zang a ram ti lomi Khrihfabu an si. Keimah pumpak ka tawnmi ah a pakhatnak hika biakinn hi CEBC biakinn khi kanmah nih kan rak hmang hmasa. Cu lio ahcun Trinity Baptist Church tiah min a rak si. Southern Baptist an ta si. An pastor pa hi Pastor Terry Bowman an si. Amah nih a donghnak kanmah thla thum hmanh kan i pum lo mah lio ahcun kan zuar lai tiah a ka chim i cu tikah cun amah nih a chimmi cu a donghnak last service an hman lio ah an kan sawm i mino hna pengpeng le a group pawl zong an ra ve tiah ka ruah. Caan kan hmang. Cu lio ah an chimmi cu hi biakinn kan ngeih chungah Bawipa rian an ṭuannak, mission rian an ṭuannak, hi, hi rian an ṭuannak in an, an chungkhar vialte kha zumtu a si lomi ah an i let si loin an fale vialte Bawipa thluachuah rel cawk lo an hmuh caah ka dangdang ah an i ṭhek i Khrihfabu rian a ṭuan ṭhanmi lawng te an sinak kha an kan chimh. A pahnihnak ah khika khin kan biakinn a hlun kha mah kha Victory Church of Christ a si i kan i pum lio bak ah kan zuar lai ti kan tong rih. Kan hal hna tikah anmah zong mission rian kaupi tam tuk khi rian in thluachuahnak kan hmuh i kan chungkhar vialte zong Bawipa nih rel cawk lo a kan cawisan i mah hnu ahcun hihi kan zuarmi a si an ti ve mi a si. Nihin kan biakinn hi vawlei ah thil paohpaoh hi a hmunmi an um lo. Nangmah le keimah zong vawlei ah kan hmun lai lo. A hmunmi cu Bawipa nih a kan pekmi Bawipa dawtnak le Bawipa thlarau kan tincomi lawnglawng hi zungzal in a hmun lai. Ni ni khat hi hi biakinn zong hi kan kan fale nih an rak zuar te lai. An zuar zong ah cu kar lak i nihin thawk in kan kan lim thawk in an va zuar tiang zong ah zei bantuk caah building an hman zong ah hin Bawipa sinin kan hmuhmi thluachuahnak hi a miat hi rel cawk a rak si lai lo. Cucaah cun nihin ah hin hi building hi sak ding ah kan thinlung ah Bawipa nih rian a ṭuan i kan sakmi a si ti kha vun langhter ka duhmi a si. Cu pinah cun relnak a ngan paruk a hme pathum kha kan vun rel ahcun aw panga lei kha kan zuang lai kan caan a sau caah. Sihmanhsehlaw pakhat pa cu thing a hau lio ah khan a hreitlung fang cu ti chungah khan a tla. A au i aize hi hreitlung hi mi ka hlanmi hna an si ai a ti. A ti. Bawipa sawm a ṭhatnak cu Bawipa nih kha va kal u law nan nan duh ning in va sa u. Ngan deuh in va sa u a ti hna. Sihmanhsehlaw kan sin ah kal ve ko Bawipa an ti sawm a ṭhatnak cu an an rian an ṭuan cuahmah lio ah minung a si bantukin harnak ton khawh a si. Sungzatlak hmuh khawh a si. Cu ve bantukin pakhat pa cu a hreitlung kha a fang kha ti cungah Jordan tiva cungah a tla. Cu tikah cun a tla tikah Bawipa sinah a au. Bawipa sawm hlah u silaw rak sawm hna hlah u silaw an a au hnawhmi kha san a tlai hnga lo. Cu tikah cun a au i a aumi ah hin phethuhmi pakhat hmanh a um lo. Ningzah ti zong a ruat lo. Amah nih a ngei lomi hreitlung mi va hlan chawm in Bawipa inn sak aa timmi pa a si. Nihin ah hin kan member chungah hi biakinn kan saknak ah amah bantukin nan ngei lo zongah mi hlan chawm in Bawipa biakinn a sami tampi kan in hmuh hna. Sihmanhsehlaw a caan ahcun kan har ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a philh lo. Cu pa nih cun phethu loin ka hlanmi a si a ti bebe. Bawipa nih a duhmi cu a rian amah he kan ṭuanṭi tikah hin kan sining a ṭih cia tein Bawipa ka sinah a um. Bawipa he rian kan ṭuanṭi tiah a hngalmi nih cun kan sining tein Bawipa sinah bawmh hal hi Bawipa nih a duh bikmi a si. Bawipa bawm hal loin le kan sining kha thu in ningzak a si. Cucu mi ka hlanmi zong cu mi sinah cu ka au hnga a timi cungah zeitik hmanh ah Bawipa sin in bawmnak a ra bal lo. Misual ka si tiah theihmi caah khamnak cu a ra. A dam lo mi dam lo ka si timi caah sibawi a um ti kha Jesuh Khrih nih cawnpiaknak a si. Nihin ah hin nihin thawkin hmailei chan kan pay off hlan tiang vialte zong ṭhenkhat caah harnak kan tong ko lai. Sihmanhsehlaw a rian kan ṭuanṭimi kan pawngah Bawipa a um. Kan sining tein Bawipa kan sawm si ahcun Bawipa nih kan tuah khawh lomi ka ṭuanvo a si a ti zungzal tu nih Bawipa nih kan herhmi vialte a kan pek lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun zum ngamnak in hmai ah kal ko usih. Kan tuah hnga ding rian tuanvo tam tuk kan ngei. Ka chim bantukin ka nawl ṭhan lai, kan building aa lim rih lo. Aa lim khawh tiang Bawipa nih an sawm hna. Nihin ah hin kum khat ah tukmi building thawhvo rian a ṭuan ko nain kan member a si i kan thawk lio ah Bawipa kan sawm i nangmah he kan thawk lai tiah Khrihfabu aiawh in kan Bawipa kan sawm cang bantukin BBC member a simi paohpaoh Bawipa nih an hngalh ko hna. Bawipa nih an hngalh hna. Cu chungah cun Bawipa he rian ṭuanṭi te ko u. Lamhla ummi zong siseh, hika ummi vialte zong Bawipa thluachuah hmu u ti ka duh tuk caah kan sawm hna. Biakinn sak hi zungzal um lai lo. Tu hi na chan he aa tong na van a ṭha. Bawipa he rian ṭuan hi vawlei ah a nuam bikmi a si. Cucaah cun nihin ni ah a thaw rih lomi nan um zongah nihin in Bawipa he rian ṭuanṭi u. Na tuah khawh lomi Bawipa aa phuang lai. Na tuah khawh lomi pin ah Bawipa na caah aa phuang lai. Building sak lawng si lo, zei thil paoh na ṭuan tikah Bawipa he thawk. Na ni zong Bawipa he thawk. Na rian paohpaoh Bawipa he thawk. Na ṭuanvo na ṭuan lai, na ṭuan khawh lomi Bawipa nih amah lungtho tein ka rian a si tiah a theitu Bawipa a si. Cucaah cun nihin ah hin u le nau hna kan sawm hna. Van Lal Lian pa hi kan building a hlun kan cawk lio i kum thum ah kan pay off mi ah building committee a ṭuan lengmang atu tiang. A kan al bal lo ka khuaruahhar. Kan building chairman a cungah ka lawm. Bawipa nih a philhpiak lai lo tiah ka zumh. Bawipa he rian ṭuanṭi a duhmi a si. Committee vialte zong Bawipa he aa ṭehmi nan si. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Zumtu vialte Bawipa he aa ṭehmi si ko usih. A dihtu hi Bawipa si zungzal. Kan cang thim a donghnak Bible kan cang kan cang thim mi kha ka duh taktak mi si nanmah sinah lawmnak biachim can ah hi Bible rennak in ka bia ka dongter lai. Filipi cakuat a ngan pakhat a hme pathum in ka rel lai. Nan kong ka ruah fate nan dihlak ruangah ka Pathian cu ka lawmh zungzal. Cun nan ca i thla ka cam fate lunglawmnak in ka cam. Zeicahtiah a hramthawk tein nihin ni tiang hi hi thawngṭha rian ka ṭuannak ah hin nan ka bawmh zungzal. Cucaah cun nan chungah hi rian ṭha a thawktu Pathian nih Khrih Jesuh ni ah hi rian cu a lim tiangin a ṭuan zungzal lai. Cathiang kan relmi kan Khrihfabu chungtel kan dihlak caah thar in Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Ka lawm. Kan dihlak kan dir lai i thluachuah thangṭhat hla kan sa lai. Thluachuah peknak in kan caan kan dong.